Namun sebelumnya, silahkan kalian klik tombol subscribe, lalu aktifkan tombol lonceng di sebelah kanan sampai terlihat berdering, supaya kalianlah yang pertama tahu ketika ada video terbaru. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik teman-teman, dalam kesempatan kali ini saya akan mereview sebuah kulkas ya, atau lemari es. Kulkas kali ini bermerek Aqua. Dimana merek Aqua ini pengganti merek Sanyo. Yang sebelumnya Sanyo, sekarang merek dagangnya sudah diganti menjadi Aqua. Dan untuk tipe ini mempunyai garansi kompresor selama 7 tahun ya teman-teman. Jadi garansi kompresornya 7 tahun, lumayan lama. Dan untuk bagian depannya seperti ini. Nah, ini beberapa fitur yang dimiliki oleh kulkas Aqua ini. Di antaranya full insulation ya. Jadi fungsinya mempercepat proses pendinginan di dalam kulkas dan lebih hemat energi. Lalu ada vegetable box yang lebih besar. Lalu antibakteri. Dan ada tempered glass tray. Jadi dia untuk tatakannya terbuat dari kaca temper ya. Lalu ada cosmetic box. Ini bagian depannya. Sekarang kita lihat bagian belakangnya. Nah, ini dia untuk bagian belakangnya. Untuk berat bersihnya 38 kilo ya. Lalu untuk kapasitas 220 liter. Dan di sini ada sebuah diagram bloknya ya, diagram blok untuk teknisi. Dan tipenya Aki RD270. Kita lihat bagian kompresornya. Nah, di sini ada peringatan. Jika lemari es dimatikan, Anda harus menunggu 5 menit untuk menghidupkan kembali, karena unit ini dilengkapi dengan PTC thermistor. Ini bagian belakangnya.
Ini ya teman-teman. Nah, sekarang kita akan buka ya untuk pintu bagian atas. Nah, di sini bagian depan berwarna hitam dan untuk sisi sampingnya berwarna merah. Nah, ini dia bagian dalam dari pintu bagian atas. Jadi sudah dilengkapi dengan es putar. Pembuat es batu putar ya. Nah, untuk di sini ada pengaturan suhu. Ada maksimal refrigerator dan maksimal freezer. Di sini ada pengaturan suhunya. Lalu kita buka untuk pintu bagian bawah. Nah, di sini ada tempat telur banyak ya. Ada 1 2 3 4 5 6 7 8, ada 16 telur di sini. Nah, ini bagian penting di sini ada cosmetic box ya, cocok buat istri-istri kita. Nah, ini juga lumayan gede ininya. Tempat penyimpanan. Nah, di sini ada tempat sayur ya yang besar. Tempat sayur. Nah, ini juga disertai lampu, ada lampu LED-nya. Lalu sebelah sini ada pengaturan dari suhu. Dan untuk di sini ini tempat daging ya. Tempat dagingnya. Nah, untuk traynya ini terbuat dari temper glass ya, atau gelas temper, kaca temper. Dan nanti untuk tingginya bisa kita sesuaikan di sini, kita pindahin untuk dari kaca tempernya. Oke teman-teman, sekian review dari saya, semoga bisa bermanfaat. Jangan lupa klik tombol subscribe, like, komen, dan share. Semoga bisa menjadi bahan referensi bagi kalian yang sedang mencari kulkas yang irit listrik. Harganya murah, dengan desain yang lumayan mewah. Terima kasih dan sampai jumpa.